Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, kabiriŋ ali kontoŋ, ka ali bisimilla Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Bakary Tarawale, ate le be diyaamu kaŋ bankoo be taa kaŋ tarambuloolu muŋ na, adamabaroo la mansakundaa, i maŋ tiliŋo ke, walla i maŋ taram siloo soto noo. Ka a fo ko ka londoo soto, i be bankoo taamandi la ɲaamiŋ na, Bakary a diyaamuta wo kuwolu la. A ye miŋ fo wo kuwo ɲiŋ kono, ali be a moyi la kibaaroo kono, walla Bakary la diyaamoo muumee bee, m be naa ŋa wo le samba ali ye naŋ. Kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye a saata, a ye a saata ɲaamiŋ na, ali be a moyi la wo koolaa, n si fanindiroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo, ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Ɲancoolu, Manneh Jonkende Fala, a UDP Political Bureau Forum, kewolu bulu kambaalu niŋ siŋ kambaalu, musoolu tamba kumbaalu, bulufaa niŋ daafaalu, maanifaa musoolu, sakoraŋ dimmusoolu. Bari dimmusu fula be m bulu de, n niŋ wolu de maamera niŋ i be kunna buŋ saali kiliŋo kono. Fuloo niŋ Kaabunkoo. Haa? Wo be ke la ɲaadii le? Ŋa dimmusu fula soto. N niŋ wolu fuloo benta n na saaloo to. Wo be ke la ɲaadii le? Bari a be sooneyaa la le. Kaatuŋ Kaabunkoo, wo mu ɲancoo le ti, Tiraamaŋo le mu wo ti. Fuloo, wo mu n faamaa baamaa le ti. Nte faamaa baamaa mu Maasina Fuloo le ti. Niŋ i ye a too faŋo moyi, i ka a ye Jabo. Jabo, jamaa jamaa niŋ i ye a moyi fula too le mu. M baamaa fanaŋ mu Badibunkoo le ti, bari i ye a toolaa fuloolu la. N kotookewo la musu foloo mu fuloo le ti. A niŋ a ye diŋ fula soto, musoo niŋ kewo. Wo fula musoo i ka a fo a ye Ami Jallo. M baamaa Sunkutu fula diŋo futuuta fuloo ye. A niŋ a ye diŋ saba soto, Fatoumata Jallo, Mariama Jallo, Ndela Jallo. Nte baamaa niŋ wolu baamaa mu Sunkutu fula diŋolu le ti. Ŋa ali kontoŋ, Mariama Jallo, n dimmusoo, Pullo diŋo, Jaro Biredam, Lamin Dafe, Fula Foro, fuloolu dammaa le benta jaŋ. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Gambiyankoolu bee lafita naa la ŋa meŋ soto domandiŋo meŋ copoti banta la, ka a samba naŋ Gambiya. Kaatu niŋ ali ye ali hakkiloo tu n na kuma dantaŋolu to, minnu tambita nuŋ kari dantaŋ kooma la, ŋa a fo ali ye ne ko, niŋ Afirika maŋ faliŋ, a be koleyaa la baake le puru karitewo ye peresidaŋo meŋ tomboŋ ka Gambiya faliŋ. Yiridoo niŋ fanta mununta, i domoɲaa le maŋ kiliŋyaa. Bii, m be diyaamu la Adama Barrow ye, meŋ ka faama. Fo wo le be keriŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Bari ŋunu, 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 ŋana, ŋana, ŋana. Ali be a fo la, ali ka a ŋunu, ŋunu. Fo tooɲaa loŋ de, M maŋ a loŋ fo faniyaa kumoo loŋ, m maŋ a loŋ fewu. Ŋunu, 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 ŋana, ŋana, ŋana. M be diyaamu la wo la, m be yaamaroo laa la a kaŋ Adama Barrow ye. M be diyaamu la Gambiyankoolu ye. Fo i pareeta le. Gambiya ye ke a faŋo taa ti. Bankoo tambita ɲiŋ na le ko nte le ɲanta kaɲee la. Bari bankoo suulata meŋ na bii, bankoo ye ke a faŋo taa ti. A be koyi la le de. Haa, m be Gambiyankoolu ɲininkaa la wo la le. Fo m pareeta le ko Gambiya ye ke a faŋo taa ti baŋ? Fo m pareeta ɲiŋ ne la, bee ye a ke fayi. M be Gambiyankoolu ɲininkaa la wo la. Wo le mu kacaa fulanjaŋo ti. M be kacaa daa soroŋ na meŋ na niŋ Ala la ɲinta la, wo le mu Umar Sanneh ti. Audio kiliŋ, niŋ Ala ye n nootindi a la. Bari ɲiŋ kacaa saboo meŋ bee ŋa a fo ali ye ko Adama Barrow kuma le be fo kaŋ a ma. Ntolu be duŋ be Gambiya le, m be Gambiya banta la, niŋ a naata social media, m be Gambiya la social media, m be Senegal la social media, m be Mali la social media, m be Burkina la social media, m be Niger la social media. Guinée Conakry m be nuŋ wo la social media le, bari m bota jee le. M bota jee le kaatuŋ Pan-Africanism, i maŋ a sinkumbaa taa ɲaa je foloo toward Pan-Africanism. Woto ɲiŋ kacaa saboo meŋ lafita a ke la, lafita a ke la ŋaniya seniŋolu la. Niŋ ŋa meŋ loŋ, m be a fo la ali ye, m faŋo le ye ɲiŋ loŋ. Niŋ m maŋ meŋ loŋ fanaŋ, m be a fo la ali ye ko wo le be fo kaŋ waraŋ londitii jamaa le ye a garanti. Bari nte naa jaŋ ka n faŋ forcé ka kumoo fo. Doolu si a fo, Uncle Bakar Famara diyaamu la. He, bari diyaamoo le maŋ diyaa. Diyaamoo diyaata moo kiliŋ ne bulu. Meŋ ye a loŋ ko meŋ diyaata a ye, a ka wo le fo. Ntolu doo bi jee a ka naa n sondomoo to. Niŋ n ko m be a dadaa la, nte buka a safee. Niŋ nte ka a safee, niŋ mantaa maŋ beŋ n ye, n te sali la noo. N te time o faŋo soto la puru ka sali. Niŋ nte ka a safee. Nte ka meŋ bee update, n ka a dadaa n kuŋo le kono ko computer. Bari ka a regulate fo a ye loo screen o bala kak. Ŋa naa update wo la ka a read correctly. Wo le ka koleyaa. Niŋ ŋa n faŋ forcé feŋ wo feŋ to, a buka tembe. Anduŋ ali faŋ ka wo loŋ ne. Atolu hakkilimaalu meŋ ka lamoyi. Kaatu alitolu meŋ ka lamoyi. Fo a ka a tinna a soomoo fanaŋ, niŋ ali ye n na audio doo je, ali ka a lamoyi. Atolu le hakkiloo warata nte ti. Woto meŋ dadaata fo a correcta niŋ ŋa a funtindi, aniŋ meŋ ye a loŋ ko ŋa n faŋ forcé jee le, alitolu ka a bee le suutee. Anduŋ nte fanaŋ ka a loŋ ne. Bari nte ka a muta le nuŋ ko, i ye a loŋ moolu be a fo la le ko n faamata update o la le. Ŋa n foɲo wo la le nak. Niŋ a maŋ correct, a ti naa koteke. Niŋ m maŋ a korekendi n na screenoo bala, n na brain computer screenoo bala. Nte buka, n ka a fo ali ye ne, niŋ nte ka a safee le nuŋ ka a fo, nte time soto la ka sali. A kana nte kaŋ ɲaameŋ ali maŋ a loŋ. Bari nte ŋa n faŋo loŋ ne. Woto Gambiyankoolu lafita kacaa la ɲiŋ ne la bii. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Ɲanco Forum Mane Jonkende faa la a UDP Political Bureau Forum. Moo moo be ɲiŋ forumoo kono, ɲanco le mu i ti. Niŋ i ye i foɲo diyaamoo la jee waatoo meŋ, niŋ i be diyaamoo la jee doroŋ ɲanco le mu i ti. Niŋ i ye i foɲo diyaamoo la waatoo meŋ na, waatoo le i maŋ ke ɲanco ti. Niŋ i be lamoyiroo la jee, kooriŋo le mu i ti. Haa. Niŋ i maŋ tara diyaamoo la, i maŋ tara lamoyiroo la jee, karankewo le mu i ti. Ala baraka, m bi naa ɲaato. Adama Barrow, nte le mu Bakari ka a bondi ɲoo to. General T. Maŋ tara diyaamu kaŋ ko ka i oppose. Bari kumakaŋolu le be fo kaŋ ko i lafita ka saasaa le laa i faŋo kaŋ ko i bi taa jaaraloo la. Wo jaarali dulaa to, i be resign na wolu to, i be palaasoo yoomu la moolu bulu. Wo le be fo kaŋ. Wo le be fo kaŋ. Wo le be fo kaŋ, wo le minta ko, wo le mu rumors ti meŋ be taama kaŋ. Nte duŋ maŋ a loŋ de, fo wo le sotota baŋ, fo wo maŋ soto. Bari i ye a je baanoo doo le nana jiyaata nte yaa nuŋ Brikama. Wa baani kutoo le mu, i ka a fo i ye Jamba Kuus. I ye donkiloo doo le laa. I ka a fo a ye ko Ali be a fo la. Ali be a fo la, hey, ali ka ŋunuŋunu, fo tooɲaa loŋ de, m maŋ a loŋ, fo faniyaa kumoo loŋ, m maŋ a loŋ de. Ŋunu, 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 ŋana, ŋana, ŋana. Ali fara kuma la kuma ma ɲiŋ de, ŋana, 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 ŋana. Fantiɲa kuma ma ɲiŋ, ŋunu, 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 ŋana, ŋana, ŋana. Jamba Kuusu le ka wo laa, wo le mu ɲiŋ ti ko kumoo le be kurukuru kaŋ kundaa to. Tubaaboolu ka a fo meŋ ye rumors. Nte maŋ a taa de. Wo rumors, m maŋ a taa. Ko ite lafita saasaa le laa la i faŋo kaŋ puru i ye taa jaaraloo la. Ite mu peresidaŋo le ti. I ye lopitaanoo le tara bankoo kaŋ. Saŋ wo saŋ, i ka bankoo ɲininkaa jaaraloo la depansoo la le, n ka a dii i la. Puru moolu be jaara la daameŋ. Ite mu moo le ti, ŋa karitoo le fayi i ye, ŋa i ke peresidaŋo ti, wo le palaasoo to ka i kunna ko peresidaŋ. Woto, i ye lopitaanoo meŋ tara bankoo kaŋ, i ka a depansoo ɲininkaa saŋ wo saŋ ka a dii i la. Kuuraŋ wo kuuraŋ i ye i maa, baawo ɲiŋ Bayoro meŋ be yoro Julel. URR. A ka i jaara lopitaanoo meŋ to, i la lopitaanoo. I ka depansoo meŋ ɲiniŋ kaŋ n bulu puru bankoo diŋolu la jaararaŋo saŋo to, n ka a dii i la. Muŋ ne ye a tinna i te i jaararaŋo to? Wo ye a tinna ko n te laa la noo wo rumors la. N te laa la noo wo ŋunuŋunu la. Puru niŋ i ye wo fanaŋ ke, i ye bankoo yoomu moo bulu, cyber retirement maŋ te laa la noo wo fanaŋ na. Bari Adama Barrow laata kiliŋ na, kuu kiliŋ na ko, i niŋ Macky Sall be communicate-riŋ ne, aniŋ Umar Sissoco Embaló. Umar Sissoco Embaló, meŋ ye a la bankoo coup d'État as a democratical elected president. A faŋo ye coup d'État ke, a la député buŋo dissolve, a la cabinet dissolve, a ye soojari uniformoo duŋ, a ye constitutiono dissolve, a ye tigiri londi. A bee Macky Sall la influence koto. Kaatu Macky ye a jikindi ko ate be tu la Sénégal le. A ye wo le jiki nuŋ ko Macky be tu la Sénégal le. Ite Adama Barrow, i la ɲaakaasoo bee Gambiyankoolu la suuloo la, i ye ɲiŋ ne muta ko Macky be tu la Sénégal le. Macky Sall le tambita ECOWAS ɲaato. ECOWAS le tambita AU ɲaato. AU le tambita European Union ɲaato. European Union wo le tambita United Nations ɲaato. A United States of America bulata wo nooma. Bari biriŋ i ye Yaya Jammeh bondi jee, exactly Macky Sall meŋ ye duniyaa lead to wo to Gambia, ka Yaya Jammeh bondi jee, Yaya Jammeh la flamboyant style bee, Macky Sall ye wo le taa, a taata a ye a impose Sénégalais kaŋ. Haa. Niŋ i funtita demonstrationo la, i ko m maŋ a loŋ public disobey fo ɲaadii le baŋ. Macky Sall ye wo kuu kiliŋo le impose Sénégal. A ye bandi 3600 taa. A ko sandaramoriyolu ye wolu recruit, ye dundi sandaramoriyolu kono. Sandaramori generaloo meŋ be nuŋ jee, wo balanta wo la, a ye wo bondi jee, Musa Fall ka a ye ko n se Sénégal bee faa niŋ i lafita. A ye wo ke jee. Ye wo bandiyolu dundi jee, ka a fo les nervis. Moolu ye i je kameraalu to, videolu to. Poliisoolu ka kidoolu niŋ kesoolu dii i la. I niŋ poliisoolu be looriŋ ɲoo kono. Poliisoolu be doolu la motoo bari itolu be demonstration naalu buŋ na kidoo la. Wo maŋ Macky tundi noo jee. Wo maŋ Macky tundi noo jee. So woto Adama Barrow, i niŋ Umar Sissoco Embaló, Macky ka ali influence muŋ ne la, fo ali lafita, Ali ye ali la bankoo yoomoo, ali ye taa, ali ye join Macky fee, a ka a fo ali ye ko Amerika be n fee le, France be n fee le, Angleterre be n fee le, n ŋa patiŋooloolu be n fee le. Wallahi, ali maŋ duniyaa loŋ, bari ali be duniyaa loŋ na le. Bari m be ite karandi la le. N lafita baraajoo le soto la i la karoo la, hani i te n lamoyi la. N lafita baraajoo le soto la i la dimbaayaa la karoo la, hani ite te nte lamoyi la. N lafita baraajoo le soto la i baadiŋolu la karoo la, hani ite te nte lamoyi la. Bari Adama Barrow, m be a fo la i ye, a be seneyaa la set. Meŋ be ke la, n te wo fo la i ye de. Bari meŋ mununta ko wo le si ke noo, m be wo fo la i ye ne, ŋa sooma batu. Ala be a kumfaa la daameŋ, Ala le be a kumfaa la, anduŋ a be a ke la ɲaameŋ, daafeŋ te wo fo la noo, fo ate subhanahu wa taala. Bari moo si kuu miira hani a te ke la, kaatu muŋ ne ye a tinna, moo maŋ kuu kebali keeɲaa loŋ. Woto niŋ feŋ wuleŋ ye i baa faa, niŋ i ye kutu wuleŋ je i si bori noo le, niŋ i ye kankura wuleŋo je i si bori noo le. Adama Barrow, fo tooɲaa tooɲaa, i lafita saasaa laa la i faŋ kamma, i ye taa jaaraloo la lopitaanoo, i la State House niŋ i la lopitaanoo. I ye meŋ depensoo taa m bulu, i ko saŋo bee bankoo diŋolu la jaaralaŋo, fo ite maŋ ke bankoo diŋo ti? Ite le mu bankoo diŋolu bee faa ti. Bankoo bee faa mu ite le ti. Anduŋ i ye depensoo taa bankoo diŋolu bulu le, i ko bankoo diŋolu la saŋo kono jaaralaŋo. Wo loŋ budget wo to, the health budget. Itelu duŋ ye bankoo diŋolu wuluu, i diŋolu be jaara la daameŋ, ite te jaara la wo to? Ite diŋolu be jaara la daameŋ, ite te jaara la wo to, niŋ a tara ko wo mu tooɲaa ti? Bari wo maŋ nte suula de. Macky ka drive meŋ kaŋ. Tubaaboolu be Macky waafu la Senegal ma, a te ke la hani taajaŋ naajaŋ ti. Kaatu meŋ be Senegal bulu, Amerika te siinoo la noo, niŋ i maŋ a loŋ ko saayiŋ i ye chance soto le, i be doo soto la jee le. Meŋ be Senegal bulu, Faransi te siinoo la noo, niŋ i maŋ guarantee soto ko, meŋ be Senegal bulu, saayiŋ ŋa chance soto le, m be kali ɲiŋ ne soto la jee. Niŋ wo maŋ koyi i ma luŋ wo luŋ, i te suutoo siinoo la noo. Anduŋ niŋ a maŋ koyi i ma fer, fo Senegal ye joo le ɲininkaa. I be price o joo la le. I be price o joo la le. I be price jumaa le joo la? Price siifaa meŋ joota nuŋ Libya niŋ Angleterre teema. Wo price kiliŋo, wo le be joo la. Ali maŋ a loŋ. Because ali ka ɲina taarikoo la le. Baawo alitolu be halumiriŋ duniyaa feŋolu la. Ŋa naafulutii jelu le baadee, jumaalu niŋ a la naafuloo taata? Quand même. A baraka baake n karamoo ma Salum Suware, Jaaxon Laanin, Jaaxon Salimun, Jaaxa Maxidu. Jaaxali ɲonte, ŋa i kontoŋ, a baraka baake, Alamaa Ala ye i baluu, a ye n niŋ jaata kendeyaa samba ɲoo la, allahumma amin. A baraka baake, Lamin Jaata, Konte Jara Sangaranka, Sangaran Kumba Daŋ Kononto, aniŋ Maɲada Wulaŋ. Adama Barrow, i siŋo be Macky siŋo to. Adama Barrow, i siŋo be Macky siŋ to. Adama Barrow mu peresidaŋo le ti. Macky Sall mu peresidaŋ kotoo le ti, meŋ borita. A la yaamaroo kaŋ, biriŋ Bassirou Diomaye Faye be sayi la, i ye a dooyaa, i ye jumaa le dii a la puru a ye a dandaŋ? Moo fuuriŋo, Gambia bee la moo fuuriŋo, Gambia bee la naafikoo, Gambia bee la dindiŋ malibaloo, Sidi Njie, i ko wo le ye taa Bassirou Diomaye Faye dandaŋ. Adama Barrow ye meŋ ke faŋ ne i maŋ a loŋ de. Nte be a fo la le doroŋ puru ŋa baraajoo soto. N maŋ a fo puru i ye a lamoyi, n maŋ a fo puru niŋ i ye a lamoyi fanaŋ i ye taama a la. Bari bee si a fo siniŋ ko Bakari Nana ka ɲiŋ fo a ye le. Adama Barrow mu president le ti, Macky Sall mu president kotoo le ti, meŋ borita. Muŋ ne ye a borindi? Bankoo naafulu suuɲaa. Muŋ ne ye a borindi? Bankoo banku kulu suuɲaa. Muŋ ne ye a borindi? Bankoo moo faa. Wo le ye a borindi. Ite be presidentyaa la. Umar Sissoco Embaló be presidentyaa la. Hani kabi ali ka i lamoyi wolu la. Mais niŋ i ye alitolu siindi, alitolu ka wolu le neŋ. Adama Barrow, niŋ a tara ko, hani kabi i be Macky nooma ɲiŋ ne ko wo le be a tinna noo i be kana la mantooroo la Gambiyankoolu bulu, Macky borita mantooroo meŋ na Senegal. Macky nte i kanandilaa ti. Macky nte i kanandilaa ti de. Ite faŋo le mu i faŋo kanandilaa ti. I be i faŋ kanandi la noo Adama Barrow ɲaadii? I ye a loŋ mennu ye i la soojari kampoo loo, i ye a loŋ saayiŋ i niŋ wolu te kuu kiliŋ de. Mennu ye nuclear weaponoo dii i la, bii i niŋ wolu le be kuu kiliŋ. Kiliŋ. Wolu meŋ ye i la army kampoo loo, i ye i dundi fitinoo le kono. Mennu ko i ye ko hey, mennu ye army kampoo loo i ye, jooraŋ te i bulu, ntolu nuclear weaponoo le be m bulu. I ye i la army kampoo loolaalu bayi, i ye i la nuclear weapon tiyolu taa. Wolu fanaŋ mu i tiɲaalaalu le ti. I tiirinti ɲinnu bee ti, ɲinnu bee nte i kanuntelu ti. Mennu ye army kampoo loo i ye, i maŋ a loo ɲiŋ kamma la puru ite la fisamanteyaa, puru itolu la fisamanteyaa lemu. Nuclear weapon tiyolu mennu ye a tinna i ye wolu jamfaa, i ye wo nuclear weapon tiyolu welcome, niŋ i la nuclear weaponolu naata, i maŋ naa ite la fisamanteyaa kamma, i naata itolu faŋo la fisamanteyaa le kamma. I te fisamanteyaa la nak, bari wo le mu i ŋaniyoo ti. Bari i be ite la fisamanteyaa tiɲaa la, aniŋ itolu la fisamanteyaa bee le be tiɲaa la ɲoo la. Niŋ a tuta itolu la siloo la doroŋ, i tuta wo le kono. Ite la fisamanteyaa, aniŋ itolu ka itolu la fisamanteyaa meŋ kele, a bee le be tiɲaa la ɲoo kono. Kayira kiliŋ ne si buusi noo wo kono, ali be temboo meŋ to. Wo le mu i ye i faŋ je. I ye i la dimbaayaa je. I ye i la baadiŋolu je. Mennu ko i ye patiyoo loo, aniŋ mennu ye wolu bayi i bala, i bee be i faŋolu le ye, i te ite ye. Anduŋ, i be temboo meŋ to, m bi naa meŋ fo la i ye, niŋ i maŋ wo ke, i be temboo meŋ to, i niŋ i lambewo, niŋ i la dimbaayaa bee be buruka la. Taayimoo te jee puru ite ye mansayaa sayindi noo, i ye kana Gambiya ma. Niŋ Ousmane Sonko taata Mali, a taata Guinée Conakry, a taata Burkina Faso, a taata Niger, a muruta naŋ. A bi naa siloo wulindi la ka taa South Africa. Aniŋ maloya maɲolu be meet la, aniŋ Lumumba ɲolu. Guinée Conakry la ɲiŋ président meŋ be ŋamali ŋamali kaŋ, a be loo la siloo kaŋ ne. Foɲoolu wulita. Foɲoolu wulita. Ɲiŋ Amerika bankoo, i ka a fo mennu la ko white Americans, wolu mu Irish olu le ti. Pompiteeroo, niŋ i ye a je Angaleelu ka a fo a ye Irish potato. British olu la joŋolu lelu mu nuŋ Irish olu ti. Wolu lelu ka pompiteeroo sene nuŋ Irish olu ye, fo i ka faa pompiteeri kunkoolu to. Angaleelu ka wo pompiteeroo kumandi Irish potato le la. Faransoolu le ka a fo a ye pomme de terre. Wo Irish olu la joŋyaa banta fo Ala ye i soŋ bankoo le, i ka a fo meŋ ye United States of America. Wolu fanaŋ ye duniyaa mara sanji jelu jelu. Yahudoolu juubee. Meŋ diyaata i ye duniyaa kono, i ka wo le ke, i ye wolu lelu faa nuŋ fo ntolu mamaɲolu, n faaɲolu bee taata wo keloo la pour que i ye foroyandi. Bii wolu le be duniyaa koleyandi kaŋ. I ye ntolu lelu joŋyandi. New York City la wo tereŋ dinkoolu meŋ bee be duuma. Soobuloolu maŋ wo siŋ, wo ye a tara soobuloo maŋ soto. Moo feŋolu le wolu siŋ Picassoolu la. Ala ka naa Afrika le joo, ka naa moo fiŋolu joo. Baa ɲinnu bee joo le. Irisolu ka faa pomputeeri kunkoolu to Britisolu bulu. Joŋyaa kamma la, tiloo la kandoo, dookuwo la koleyaa, i ka faa i bulu. I ka faa kunkoolu to jee. Niŋ i faata, i ye dinkoo wuri, fo i ka dinkoo le wuri, i ye i saari, fo i ka i jani, ntolu le ye a loŋ. Wo Irisolu le yoleeta, yiri kuntoolu siti ɲoo bala, jamaa baalu ka a laa jiyo kaŋ, ka Amerika bayindi. I ye Red Indiansolu tara jaŋ. I ye wolu le feeretoo kelendi jaŋ fo i kunta jaŋ. Ala ye independent dii i la. Adama Barrow, Afrika le ka naa independent. Macky Sall la ɲiŋ la londoo banta Afrika le. Wo te taama la noo koteke. Meŋ se i kanandi, m bi naa wo le fo la i ye, i se i lamoyi. A baraka baake Lamin Barrow, Barrow Manna Sisi Sawan. A baraka baake n dimmusoo Mariama Jallow. Adama Barrow. Biriŋ Macky taata, i be i lamoyi ka a la influence le la. Ŋa i daani, i ye n so, i ye n lamoyi nte faŋ na influence la. Adama Barrow, i la dimbaayaa, i faŋ kanandi, i ye i la dimbaayaa kanandi, i ye i baadiŋolu kanandi. N ko i ye Macky Sall je le, mennu bee ye moolu faa, mennu ye a bula moo faa la, mennu ye a bula moo soroŋo la, mennu ye a bula moolu la dulaalu tiɲaa la. I ye a je le, a la dimbaalu kanandi, a ye i fili Ousmane Sonko niŋ Bassirou Diomaye Faye bulu jee. Mennu bee taata umura la, hani kabi kiliŋ maŋ sayi naŋ. Looroo be loo ke kaŋ daa wo daa to, daameŋ ye a loŋ ko luwaa maŋ a dii ko moo fansuŋ moo ye looroo ke jee, i ye a bee londi. Gambiyankoolu meŋ bee ye property soto wolu kono, ŋa a bee loŋ ne. A bee loota le bii, wo kejafaroo be ali fee ɲoo la. Wo nte hakkili diili le wo to, because hakkili te wo to. Wo be sayi la Gambiya ma le. Kaatu ɲinnu moo fuloo maŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i ka nakaroo domo. Kabiriŋ palaasoolu to, i buka nakaroo domo jee, i te naa, i banku naanee ɲolu nakari la hani misikaala jalaratin na. Hani ali maŋ ali faŋ batandi. Bari Adama Barrow, niŋ i lafita i niŋ i la dimbaayaa ye kana, mennu ko i ye bo UDP, i maŋ a ke i la nafaa kamma, i ye a ke i la nafaa le kamma, bii itolu foota i la nafaa la le. Mennu ko i ko i bo wolu to, wolu fanaŋ maŋ a ke i la nafaa kamma, i ye a ke i la nafaa le kamma, anduŋ bii wolu fanaŋ waaɲaarita le. Saayiŋ ite be muŋ ne ke la? Kana soŋ moo la excuse lamoyi la. M be exitoo dii la i la, daaliŋo. Exit. Mandinkoolu ka a fo wo le la daaliŋo. Daaliŋo wo loŋ koomadaa ti. I ye funti niŋ jee la. Taa Ousmane Sonko niŋ Bassirou Diomaye Faye kaŋ. A fo i ye ko tooɲaa le mu de, m be sii la waatoo meŋ na, peresidaŋo meŋ be jaŋ, wo le ye kuwolu loŋ nte ti. Nte faŋo hani n na bankoo moolu biriŋ i be n tomboŋ na, n ko i ye ne tooɲaa la londoo te nte bulu, bari londi tiyolu be n fee le. Wolu be i la a loŋ ne m be a ke la ɲaameŋ. Bari i ye n jamfaa le. Groupe foloo meŋ ye n bondi n na patiyo to, i ye n jamfaa le. Meŋ fanaŋ ye n niŋ wolu waalindi, wolu fanaŋ ye n jamfaa le. Nte duŋ, ŋaniyoo meŋ ye n sii peresidaŋyaa to, wo le mu nuŋ ŋa kuu kendoo ke jee, Afrika bee si meŋ fo, duniyaa bee si meŋ fo. Bari a londoo te n bulu, anduŋ ŋa a fo n na banku moolu ye ne. Bari ŋa ɲinnu meŋ bee fo i ye n na bankoo kaŋ, ɲinnu bee ye n jamfaa le. Bari n sembeta meŋ fanaŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, yaara faŋ wo fanaŋ maŋ tara ke kuwo kaŋ, kaatu nte maŋ a loŋ. Alitolu duŋ, Afrika bee le ka ali fo, duniyaa bee le ka ali fo. N na bankoo moolu bee ka alitolu le fo. Wo to ali a fo n ye, nte dunta meŋ kono fo ka baŋ, m be bo la wo to ɲaadii le? Aniŋ niŋ ali ye n bondi wo kono, n ɲanta taa la ɲaadii le? Niŋ ali ye meŋ wo meŋ fo n ye jee, m be wo le ke la. Adama Barrow, i niŋ i la dimbaa niŋ i baadiŋolu si kana. Meŋ tiɲaata i bulu, a si dadaa. I am a damage controller. Nte le mu real damage controller ti. I la wo feŋo meŋ taata ka a ke la OIC damages le control by Lamin Sanneh. Ate maŋ a loŋ damage ka control ɲaameŋ. Because a maŋ ke ate ti. It's not he, it's thing. It's a thing. Feŋo le mu. Wo te moo kumoo fo la noo waraŋ mooyaa kuwo. Wo le ye a tinna a maŋ i la OIC damage control noo. A la voice lamoyi baŋ, aniŋ waatoo meŋ i ka a kumandi commando la. Bari wo waatoo nte ka a kumandi kuma doo la. Kuma doo be deyiriŋ tek. I ye a loŋ nte le mu the general of the operation tek fanaŋ ti. Moolu be a fo la a ye commando, nte ka a fo doolu ye. Nte ka, niŋ meŋ diyaamuta telefono, niŋ meŋ ka diyaamu telefono, ka a la kuwo kacaa, n ka a fo ɲiŋ te commando ti de, ɲiŋ mu kuma doo le ti. Bari wo kumoo bi naa le sooma. A maŋ i la OIC damage ɲiŋ, a maŋ a control noo. A ye damages ɲiŋ woosindi le, a ye a jawuyandi le. Lanjuroo meŋ ye i la OIC soto, a ka a be meŋ jaara la, a ye lanjuroo ɲiŋ wajabindi le. I ye a je Adama Barrow, ŋa ɲiŋ meŋ fo ite, niŋ i ye ɲiŋ ke, i be advice la meŋ na ko, taa i ye wo kumaasi Gambia. M maŋ a loŋ i be advice la meŋ na. Bari wallahi, i be advice la feŋ wo feŋ na, a be ke la le ko Abu Jahali ye Seydina Ali yaamari meŋ na. Biriŋ Makkankoolu ye Rasul sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ i ye a detendi, fo a niŋ a kanuntewolu taata bere dinkoo kono. Aniŋ Bubakar, m maŋ a loŋ fo aniŋ Fa Sumaana ra n je le baŋ, a naata Aliyu faŋo meŋ mu Abu Jahali diŋo ti. I bi jee, i bi jee, ate Aliyu naata suwo kono. A ka a fo a maa ye ko Muhammad be bere dinkoo kono, aniŋ Abubakar. A fo a ko aniŋ jumaa? A ko aniŋ Usman. A fo a ko aniŋ ite. A maŋ pare a faŋo too fo la, bari a fo a ko a ye ko aniŋ ite. A ko a ye bari i ye a je i ye wo kotoo maa. A ye i yaamari feŋ wo feŋ na, bula a nooma, kuu kendoo loŋ. Aliyu ka a fo a ye ko ite duŋ? A ko hani nte mu alifaa le ti. Bii nte le mu Makka bee alifaa ti. Niŋ nte ŋa wo ke, i be a fo la le ko n silata saayaa la. Bari a ye diŋo bula, wo ye bula Rasul nooma. Ate ye kaŋo meŋ soto aniŋ a la bankoo moolu teema, wala a la community meŋ ye a ke ɲaatonkoo ti. A ye wo kaŋo kanta aniŋ wo ye faa foroyaa to. Bari a la turoo, a sonta. Wo ye bula a la kuluu diŋo, a kotoomaa, fo a doomaa diŋo loŋ baŋ. Woto Adama Barrow, n be wo le to fo la i ye. Abu Jahali meŋ fo Aliyu ye. A ko a ye wo kotoomaa Rasul. A ko a ye, a ye meŋ wo meŋ fo i ye tooɲaa loŋ de. Bula a nooma, kuu kendoo loŋ. A diŋo ko a ye ko ite duŋ? A ko a ye ko karafoo le be nte bulu. Nte karafoo tiɲaa la, laahidoo. Niŋ n ŋa a tiɲaa, i be a fo la n silata saayaa la. Moolu maŋ sila saayaa la. Niŋ i faata i bi taa daameŋ, moolu silata wo le la. Woto Adama Barrow, ɲinnu ye i yaamari feŋ wo feŋ na, kuu kendoo loŋ. Niŋ i ye i yaamari a la, i bota naŋ jee, i sonta a la, i ye a establish. Ntolu le be i lead la. N te i lead la Gambia kono de. N be i lead la toward Pan African. Ŋa tourner naŋ South Africa kono. Ŋa naa jii naŋ West kaŋ. Ŋa naa jii Gambia kono. Ŋa i waafi. Niŋ i maŋ a ke nak, niŋ i maŋ a ke, i niŋ i la dimbaalu be tu la le. I la baadiŋo feŋ wo feŋ niŋ a be neemoo kono i la mansayaa kono, a maŋ ke siloo kaŋ ti, i bee labaŋo be koleyaa la. I ye a loŋ ne muŋ ne ye a tinna? Ali be jikiriŋ Macky meŋ na, i be a waafu la le. Muŋ ne ye a tinna i be a waafu la? A baraka baake Marena Mbay Fall dindiŋo ndigal. Adama Barrow, France be Macky waafu la Sénégal ma le. Sénégal be Macky soto la le ka a kiitindi. Londi tiyolu la kuwo buka faraba faraba. Anduŋ Kurumba Jaloo buka londi tiyo filindi a la tasabayo la. Cheikhna Cheikh Atab Mahamuda, a ko, fondinkewolu la tuluŋo banta baato suutoo, wo ye ali faa meŋ na, suuta saloo niŋ i la wirdoo tiɲaa, i hakkiloo le be banta baata. Anduŋ wo le mu tooɲaa ti. Kaatu fondinkeyaa wo le maŋ tambi, fo a si ke le. Adama Barrow munafaŋo meŋ be Senegali bankoo kaŋ, bankoo koto, duuma. Feŋ fula m maŋ wo le too moyi jee, luuluwo aniŋ uranium. M maŋ wo le moyi jee. Uranium duŋ, ŋa a miira wo ka feŋ fula le. Nuclear energy ka kuraŋo dii bankoo la. 24 hours, 7 days. Aniŋ ka jooraŋ jawoo dadaa a la. Luuluwo, ŋa a loŋ ko wo mu ŋaaɲaaraŋ feŋolu le ti. A ka feŋ doo ke meŋ ye a loŋ ko dak, i ka meŋ ke pisiloo neŋo to, meŋ ka ɲiŋ bere baalu teyi. Luuluwo le ka ke a nuŋo to, kaatu beroo buka luuluwo domo tariyaa ke. Bari i ka a ke feŋ jamaa le ti. Bari wo koodaa feŋ wo feŋ niŋ a be bankoo koto, a be Senegal a jamaa baa. A jamaa baa. Anduŋ londitiyolu be bankoo ɲiŋ kaŋ mennu ye wo loŋ. I ye a la capacity loŋ, i ye a la nafaa loŋ, i ye a loŋ a ka meŋ nafaa duniyaa kono, wo bankoo diŋolu ye a loŋ ne. A karannaalu bi jee mennu ye a loŋ ko i be a dookuwo ke kaŋ nuŋ tubaaboolu ye. Wolu le ye i la londoo samba naŋ, ka a utilize i la bankoo kaŋ, ka i la bankoolu sensibiliser, ka i la bankoo diŋolu sensitize. Ala naata i soŋ ɲaatonkoolu la, ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko Ala faŋo le ye i kuluu, kabiriŋ i maŋ wuluu, fo i wuluuta, a ye i kuluu, a ye i kuluu, fo i dunta maraloo kono. Fo i la karaŋolu baŋ, i dunta maraloo kono. I sonta misilimeyaa diinoo la. I ye a kisikisi fanaŋ. I ye Ala batuɲaa loŋ jee. Ala ye meŋ bayi, a sonta meŋ na, i ye a bee loŋ. A ye meŋ koŋ, a ye meŋ haraam, i ye a bee loŋ. Daafeŋ ɲiimaa ye meŋ bee yaamari, a taaɲaa, i ye a bee loŋ ne. Ala le ye ɲinnu kuluu puru ka moofinduu bondi. Komi Seexna Seex Bun Jaŋ ye meŋ fo. A ko janniŋ duniyaa be baŋ na, tubaaboolu bi naa dookuu ɲinoo la moofinduu. Fo alitolu ye a miira Seex la wo kumoo, wo mu niidiyaa ti, wo kewo nene maŋ kuma niidiyaa la Seexna Seex Umar Bun Jaŋ. Luŋo meŋ na naŋ a bota naŋ fo ɲoomi le baŋ fo minto, i ye a post naŋ Gunjur Secondary School ustaasiyaa la. A jiyaata Birikama Daakundaa duuma le. Naawu Kundaa. Ntolu la kotoo kee be wo le to, ntolu ka sii kotoo kee meŋ yaa, Kacaa, i ka a fo a ye Manjaŋ Daabo, a be BB Hotel le dookuwo la, wo le ye a moo koridaa kono ti. Ntolu niŋ Bun be opposite ɲoo ye teŋ ne. Wo waatoo le kumaasita teŋ Adama Barrow. Wo waatoo le kumaasita. So Macky Sall niŋ Macron, aniŋ West la miira kotoolu, wolu faata le. Wolu faata le de. Pan-Africanist wave is waving. Wo le be keriŋ bii tiloo la. Fiŋo bataata, fiŋo meeta bataariŋ. Fiŋo jarabita, fiŋo meeta jarabiriŋ. Bari neema niŋ koleyaa bee mu sumandaŋo le ti Ala bulu. Bari ŋa a miira i ye foloo koleyaa kono, i ye naa labaŋ sooneyaa kono, wo le diyaata. Diina ye foloo sooneyaa kono, i ye naa labaŋ koleyaa kono. Alhamdulillahi, Afrika. Duniyaa labaŋo to, ntolu le be labaŋ na ka duniyaa mara. Ntolu lelu be labaŋ na ka duniyaa daaɲiniŋ. N na maraloolu be sooneyaa la tubaaboolu la duniyaa maroo ti. Anduŋ a be soto la le, Araaboolu wolu nene te duniyaa mara la. Kaatu siŋ 7 le be wolu la. Woto Adama Barrow, tubaaboolu be Macky waafu la Senegal ma, niŋ wo nte tubaaboolu be bankrupt la le. I be bankrupt la le. Ite maŋ a loŋ, France ye a loŋ ne, America ye a loŋ ne, nte mu bankoo miŋ diŋo ti. A United States of America ye a loŋ ne ko, niŋ Senegal suulata Macky la, i ko yaa, niŋ ali maŋ a dii n na, ali suulata miŋ na m bulu, n te a waafu la ali ma, i be a dii la le. Lockerbie bomb, Libyanoo meŋ ye wo Lockerbie bomb ka fo tubaaboo, Britisoo la, Angalee la plane-olu maŋ fo moo 200 niŋ feŋ faata meŋ kono, i ko meŋ ye a koosi, i ye a muta, i ye a soroŋ Angleterre. Biriŋ Gaddafi ko i ko tuloo meŋ ka plane-olu tindi, n te a waafu la ali ma koteke, niŋ ali maŋ n na wo kendiŋo bula. Fo Angalee, BP tulu waafulaalu, wolu le niŋ Angalee government-olu maŋ a dugalante. Haa, i ko kendiŋo ɲiŋ, kansa le be a la, kari wooro le tuta jee puru a ye faa. So i lafita le i ye a samba a baadiŋolu yaa puru niŋ a faata i si a baa dee. I ye wo samba wo to, wo koolaa wo baluuta sanji 10 aniŋ feŋ. I ko meŋ ye a loŋ ko kari wooro le tuta jee, i ye a waafu tuloo la. Tuloo dammaa. Ɲinnu duŋ tuloo niŋ gaasoo niŋ sanoo niŋ sirikoŋo niŋ forces niŋ a bee le be i bulu. Tubaaboolu le ye a loŋ meŋ be Senegal. La ilaha illa. Senegal niŋ Niger, Burkina, Mali. Meŋ be wo to, wo le ka tubaabuduu bee taamandi. Wolu la mooroo mu Ousmane Sonko le ti. Bassirou Diomaye Faye la mooroo mu Ousmane Sonko le ti. Mooy digal ñuy doxal. Woto Adama Barrow, taa ɲunu yaa. I ye meŋ wo meŋ fo i ye naa jee, niŋ i naata, i ɲaa kaasi. I ye meŋ fo i ye taama wo la, teeri kuwo niŋ fenke kuwo, a bee tu jee, i bee ye i fani, i ye i wulu, i ye i fani, i bee tiɲaa, i ye i tiɲaa le. I bee tiɲaa kuwo le to. Chance bi jee le puru i ye i faŋ dadaa, ŋa meŋ fo i ye a ke. Niŋ i maŋ ɲiŋ ke doroŋ, i tuta, i continueta tiɲaariŋ, i be tiɲaa la burayi. Macky bi naa Senegal, i be a soroŋ. Niŋ tubaaboolu maŋ a dii, tubaaboolu be foo la i la bankoo bee la tinewo la. Tubaaboolu buka wo ke. N ko, Libiyanoo meŋ ye Angalee la plane-o bomb, moo 200 niŋ feŋ faata jee, i ye a soroŋ life in jail. I naata a waafu plane tuloo. Plane tuloo dammaa de, plane tuloo. I ye a waafu wo la. Sako Senegal, meŋ doroŋ be wo to. Tubaaboolu be meŋ doroŋ soto kaŋ wo to. Meŋ niŋ tuloo niŋ gaasoo maŋ kiliŋ. Wo siyaa baata le. Hani a danta i la tuloo dammaa la, i si Macky waafu Senegal ma. Sakura i ye gaasoo laa wo kaŋ. Sirikoŋ, sanoo, jamaa jamaalu m buka mennu too fo noo. So puru ka Macky waafu Senegal ma, tubaaboolu ye, wo maŋ ke feŋ ti. A banta le, biriŋ a bota peresidaŋyaa to doroŋ, i maŋ suula a la baake koteke. Meŋ be Senegal kono, i suulata wo le la Macky ti. Woto wo meŋ be Senegal kono, wo be mennu bulu. Bii, i niŋ wolu le be kele noo kaŋ kiliŋ ti Macky ti. Macky ti ne wo banta le, duuta kulu bandiŋo loŋ. Miŋ to jee ka a suusuu loŋ. Fo a ye koyi fer. Woto i faŋ kanandi ko, Macky ye a faŋ kanandi ɲaadii le? Macky ye a faŋ kanandi ɲaadii, a la moolu meŋ ka a fo a ye nuŋ, i ye ɲoŋ ti jaŋ bankoo bee ye ite le je. A ye a je le ko wolu le ka fani, i ye a fo a ye, i be i faŋo la barakoo le kuwo to, a ye i fili ɲinnu bulu. I fanaŋ be wo le ke la. I fanaŋ be wo le ke la. I ye total democracy, rule of law, samba naŋ saayiŋ saayiŋ. Niŋ karte fewo siita, kuwo bee taa tiliŋo niŋ siloo le, i ko nte te loo la koteke. Niŋ meŋ lafita loo la n na patiyo kono, ye loo. Nte te faasaari ke la, m be karte fewo, m be ke la wo le lefrit. Ŋa i protect by Pan-Africanists. Bassirou Diomaye Faye niŋ Ousmane Sonko, niŋ wolu loota Gambia kono, Gambiyankoolu daani kuu wo kuu la, i be a bula la le. Sakuraku niŋ Malema laata wolu kaŋ ka taa Lumumba ɲolu. Captain Ibrahim Traoré ɲolu laata wo kaŋ. Abdourahamane Tiani ɲolu Niger, wolu bee laata wolu kaŋ. Kassim Traoré ɲolu laata wolu kaŋ. Jiita Gambia kono. To negotiate between you and Gambians, you will be successful. Niŋ i maŋ ɲiŋ ke, i taata. And time, there is no time. Time o te jee. Billahi, wallahi, tallahi, time o te jee, Adama Barrow. Time o te jee. Meŋ be assume-ta is zero. It's not gonna happen. Mummunewo le be diyaamu la, diyaamulaalu be deyi la le. Ali maŋ moyi de. Ali bee le ka diyaamu. Hani kabi ali maŋ a fo, meŋ ɲanta fo la. Ali be deyi la, mummunewo meŋ be mummuneyaa la, a be diyaamu la le, ate le be diyaamu la, ate le be ke la diyaamulaa ti, moolu be i lamoyi la ate le la. Fo ali ye m moyi le. Atolu diyaamulaa bee be deyi la le, mummunewo ɲiŋ ne be diyaamu la. Moolu be labaŋ na ka wo le lamoyi. Yoo, m baadiŋolu, m be diyaamoo, i Bakary Tarawale ye miŋ fo, a la diyaamoo kono, nte la diyaamoo te siyaa la jee. Baawo a ye diyaamoo bee baŋ ne. Ka a tentu doroŋ ka a jayi Bakary, ka bankoo diŋolu tentu ka i jayi, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka ali lamoyi. Ali niŋ ali baadimmaa le m Pa Mane, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲimmaa la.